Queridos todos, les habla Bárbara Romero Salinas, directora de la Orquesta Infantil Juvenil Municipal de La Calera. Presentamos el segundo ciclo de Sonidos de Cuarentena, donde contamos con la colaboración de importantes músicos nacionales y, por supuesto, de nuestros niños y jóvenes. Agradecemos a la Fundación de Orquestas Infantiles y Juveniles de Chile por su constante apoyo. Esta es nuestra colaboración. Cuídate y, por favor, si puedes, quédate.